Yopv 437 wuov pin sou nyei zaang ga'ndiev. Nzaangc jieqv, Yopv oix caux Tin-Hungh luonx leiz. 13 zaang da'yietv yiemc. Naaiv deix yietc zungv sic yie nyei m'zing duqv buatc jiex, yie nyei m'normh duqv haiz jiex yaac mengh baeqc. Da'faam yiemc, da'nyeic yiemc, da'nyeic yiemc. Meih mbuo hiuv nyei, yie nyei Yie yaac hiuv, yie maiv gauh aiv meih mbuo. Mv baac yie oix caux Nernh Jiex wuov dauh gorngv waac. Yie oix caux Tin-Hungh luonx leiz. Da'feix yiemc. Meih mbuo longc gorngv baeqc nyei waac nzaatv jienv meih mbuo maiv hiuv nyei. Meih mbuo se hnangv maiv lamh longc nyei ndie-sai. Feix duqv meih mbuo sekv nzieqc nyei, naaiv ziouc benx meih mbuo nyei cong-mengh aqv. Yopv gorngv ninh nyei doic maiv puix zoux zorng-zengx. Ih zanc tov muangx yie luonx nyei jauv. Yaac muangx yie sux nyei waac. Meih mbuo oix weic Tin-Hungh gorngv jaav nyei waac fai? Meih mbuo oix weic ninh gorngv baeqc? Meih mbuo oix tengx Tin-Hungh wuov bung nzaeng fai? Meih mbuo oix weic ninh luonx leiz? Se gorngv ninh zaah mangc meih mbuo, meih mbuo haih duqv longx fai? Meih mbuo haih nduov Tin-Hungh hnangv mienh nduov mienh fai? Se gorngv meih mbuo bingx jienv tengx yietc bung, ninh ndongc haaix zungv oix gorngv-hemx meih mbuo. Ninh nyei hnaangx-daauh bun meih gamh nziex, zungv haeqv meih mbuo mau nzengc saah? Meih mbuo nyei waac puix hnangv saaiv maiv lamh longc. Meih mbuo luonx nyei leiz ndongc wuom-bamc mau haic, mau nor. Yopv oix caux Tin-Hungh doix-hmien luonx leiz. Tov meih mbuo sekv dangh maah! Yie oix gorngv nqa'haav, maiv gunv benx haaix nyungc sueih yie benx aqv. Maiv gunv hnangv haaix nor, yie ziouc zoux aqv. Yie maiv funx maengc nyei gorngv. Maiv gunv ninh daix yie, yie corc maaih lamh hnamv. Mv baac yie yaac oix yiem ninh nyei nza'hmien biux mengh yie nyei jauv. Naaiv oix benx yie nyei njoux en, weic zuqc maiv taaih Tin-Hungh nyei mienh maiv duqv mingh yiem ninh nyei nza'hmien. Yopv tov Tin-Hungh gorngv cuotv weic haaix diuc gox ninh. Tov longx-longx nyei muangx yie gorngv nyei waac, yaac bun yie sux nyei waac bieqc meih nyei m'normh. Yie liuc leiz ziangx yie nyei sic aqv. Yie hiuv duqv zungv biux mengh yie maiv dorngc. Maaih haaix dauh oix gox yie? Maaih nor, yie ziouc sekv yaac daic. Kungx tov bun i nyungc yie hnangv, yie ziouc maiv bingx meih nyei hmien. Tov hluo meih nyei buoz leih nqoi. Tov hluotv meih nyei buoz leih nqoi yie, yaac tov maiv dungx zoux gamh nziex nyei sic haeqv yie. Tin-Hungh aah! Gunv heuc yie ziouc dau, fai bun yie gorngv meih yaac dau yie. Yie nyei zuiz caux zoux dorngc nyei sic maaih mbu'ziex. Tov bun yie duqv hiuv duqv yie zoux dorngc nyei jauv caux yie baamz nyei zuiz. Nzaangc jieqv, Yopv aengx ngopv Tin-Hungh. 24. Meih weic haaix diuc bingx meih nyei hmien, yaac funx yie zoux meih nyei win-wangv? Meih oix haeqv yietc kang yietc kuaaiv zuqc nziaaux buonc nyei ndiangx-normv, yaac zunc mbiauz nqaauv nqaai fai? Meih fiev jienv hniev haic nyei sic gox yie, aengx bun yie ndaam-dorng yie lunx nyei ziangh hoc zoux nyei zuiz. Meih zorqv ndiangx gapv jienv yie nyei zaux, gapv jienv yie nyei zaux, aengx mangc jienv yie nyei diuh jauv. Meih yaac dingc ziangx yie nyei zaux-benv caaiv duqv taux nyei dorngx. Mienh gunv zoux gunv zitc hnangv ga'naaiv huv, hnangv zuqc gaeng ngaatc waaic nyei lui-houx. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo longc hnyouv tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc.